Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Kintu Mahbub Alom Minar hoó de né Bangladecor midiya sáb, one zin niki awaz dóra, awaz ín noiddo noiddo. Onora zeto age goríyore awaz diyore Rohingya koumore zulumot felaibálla soór. Ín no óibo ín. Ín munafiki awaz. Munafiki awaz ín felai diyógoi. Tóile onora hoódde Bangladecor mazé, zero point mazé rep ore maijjé. Rep eçe maincóre kiyólla maitté giyé? Rep ore kiyólla giya, koumore kiyólla maitté giyé, Rohingya koumore? Aiccá, arekká dá hoilá. Ítarare dá asé mamela ín dibálla buli oro ende ende hoór en hoilá no. Tuáñrar decór mazé tuáñra hókumot goródde né? Tóile hókumot goillé rifujir mazé ere kiyólla zena gorér rep ókkole? Híin añárar prodhanmontri Daktor Yunuse hoiyé de né zena goríbolla? Ó Mahbub Alom Minar sáb, onora age boçíyore hotá no hoiyó. Mane, besa kina no óiyo. Tuáñrar hotá ín fúna no zato. Ói, zodi añárar amir sábore yíanor duc dódde óile, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore zodi duc dódde óile, tóile onorar decór mazé, ehón dá asé ziín niki fulic fiyada ókkole ricwot hár. Ricwot ín bon gorí faijjó né? Sai hoó sai. Ricwot bon gorí faró né, yían háram no né? Yían kotolottún aró boro dhoóñr am to, am guná no né? Tóile ín bon gorí faijjó né? Ar hoódde amir sábore yían fit goríbolla buli ore tuáñra ziíne kucíc gorór eriya, ín bicí dure. Zeto goríba gorógoi. Tuáñra hín kessú gorí no faribá. Kiyólla buli hoilé, ó báiyain, ende buzót diri, tuáñra siyasot, bicí siyasot zano, siyasot gorór, elómdar hén buzót diri. Ín kessú no háribo siyasot ere. Ín zero, zero siyasot. Íbare zodi kecot bazot dóile, yá Bangladecor mazé rifujir mazé aiyóre rep ókkole zena gorédde híin Daktor Yunusore félai diya no foribó? Foribó né? Ín hodún hotá banaitó sailé boóut dhíla banai fare. Beminna hotá ari. Ín beminna hotá félai dibo buli. Tóile añára Arkanor zominor mazé añára din hárai félai de hétolla añáráre decóttu neelai diyé de. Din zetót hárai félai, hétolla Mok Bormáiye añáráre, Mok Bormáiye lorai diyé de no. Allar hókumiye pak zomine de asé, olgoraiyóre neelai diyé de. Hé hotálla din ola bono. Zedin din ola boniba, zedún fitna asé, beggún hótom ói zaibói. Fitna ín aiyé de húntu tuáñra ar awaz dódde, kiyólla, kile awaz dódde, foicá loi dódde. Zedún awaz dór, beminna awaz ókkol, Rohingya koumor namor mazé, hodún dalal tabbe asé de, ín awaz dódde, beggún foicá loi. Toi ar dinore besa kina no goijjó bazi ókkol. Beca beci goijjé. Añárar koumor bútore Rohingyar nam di diyóre, Rohingyare dec bidece beci beci besa kina gorí háiyo. Iín felai diyógoi. Ar onora Bangladecóttu midiya boniyóre foicá loiyóre, ki nam hoó, awaz noiddo híndilla. Fáñsa awaz noiddo hín. Hín fúna no za. Allar laánot tuáñrar uore aibó. Etolla báiyain, zedún Bangladecór báiyain ókkol asó, pablik báiyain, ziín hókkani, rabbani báiyain ókkol asó, onorare beci beci cúkuriya gorír. Ziín nafak ókkol, RAB-or namor mazé, fulisor namor mazé, bout dhílla BDR-or namor mazé, bout dhílla asé. Inor duara Bangladecor uore elzam ókkol, bura elzam ókkol aiyér, bura nam ókkol far Bangladece. Inore onora céc goríbolla kucíc goró. Aste aste zine ricwot, sobse foila ricwot tán bon gorí fare no, sósai musolman dec óile. Ricwot zedin boni zaibó goi, hedin Bangladec sóiyi ói zaibó goi. Ar héçe honikottu kessú gorá no foribó. Tóile yíanor pabondi lagaiyóre, endilla ze honókiye ricwot hádde héndilla lot zodi fodde óile, ezza billí óre, beggún ziyól gorai félo. 1 lak zodi fodde óile, 1 lak ziyól gorai félo. Edin Bangladec dase kúc nam nelibo, kúcbu uçibo Bangladecottu. Ín rifuzi ma zin gorér beggún munafik ókkolor thiañ loiyóre, kaferor thiañ loiyóre, abar giya gorér duwa, zulum gorér di. Te hodin goríba zulum. Akerkar nizor zulumor maze nize fori zaiba goi. Ar ekzonolla hasod goille tuñí halaki zaiba goi de. Tuñí hítalla hasod gorí kessú no fariba, gorí no fariba. Tuáñr amol ókkol cancel ói zaibo goi de. Etolla yián duniya yiánor maze aiccé de kiyólla? Duniya yiánor maze añára aiccé de kiyólla? Emtahanolla. Allaré sinibolla. Allar hukum manibolla. Tóile añáráre Allah hukum mani dóko. Binna uçíloti beimanir hotá, beimanir cúru. Beimanir cúru. Tóile añára keéngorí Allar rahmot aibó añárar uore? Keéngorí dec cánti óibo? Keéngorí koume izzot faibo? Keéngorí decór izzot faiba? Incáallah, añárar koumor sombonde onora honó kisimor demak no diba. Añárar mosala añára hól goríyum de. Añárar koumore añára cásti diya foille cásti diya foriyum, diyum, mari fela foille mari felaiyum. Ziín munafiki goijjé, híinor duara añára dec sára foijjé, dec sára, koumiyot sára gulam bana foijjé. Manúic ín añáráre, añára ín odin tuáñra zeto hoiba hoógoi. Toi hétolla aijjó to honó Arakan Rohingya Salvation Army ne honó sáza no de. Ín sáza tuáñra diyóre Rohingyar hók saádde, hók saádde manúic ínore hótom goríbolla tarár gar uore félai dódduwa. Toi zeto goríba goró goi siyasot. Mastor Muhibullar hon maijjé zedún Rohingyar dalal ókkol asé, íne foicá diyóre Bangladecor hókumotor ata mara baiyé de. Te Bangladecor hókumote dhahañt tuille, ARSO hoddin, falana hoddin, dosana hoddin, beggún party hoddin, beggún dalal foicá loi diyóre de asé partyr nam dedde. Eçé honnúa mujahid boinné de. Mujahid boinné de bena sirif uggúa Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Añárattú honó party no lager Bangladecor mazé. Añárattú lager decór bútore. Decór bútore alhamdulillah 50 guruf asé añárattú. Toi híinor hotá fúniyum de. Onora hotá hoilé añára fúniyum de ende. Mogor ende amol no goríyum añára. Toi onora hotá hoiyóre tuáñra koumor ducmon boni zorgoi, Allar ducmon boni zorgoi. Yiánor uore báf diyóre onora midiyar awaz diba buli óre acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.